kami na sumurung siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan kuar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dainang, kata ni debata dihita, di mana tersurat di panurirang Yesaya bidu 40 sada, mamuka sian ayat 10 opat jalamar haujungan di ayat 20. Asa tajaha margati sorin songonoma hatana. Una komabiar ale gea Jakob hamu jolma sioti-hotik sian Israel. Ahudo mangurupiho ninna Jahoba dohot siuluhoko nabadia ni Israel. Piaramu mana sida gabelua honon nialogo jala paserahon ni haba-haba nasida alai marolo-polo ma anggoho mida Jahoba jala mamuji-muji di bagasan nabadia ni Israel. Bukau kuma akasunge di atas robean na sae-sae nang aka mual di parsitongaan ni rura. Baheno kuma halongona ni gabi tau jalatano bakal-bakal gabi harorwan ni ai. Asa rap marnida dohok manada dohok manibangi dohot marateatehon mangudukon tangan ni Jahoba nama bahesa jala nabadia ni Israel tumo pasa ido sahatna oras badihita salutna damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus molo targoar hita bangso nautik manang bangso na minoritas manang bangso na met-met alai dang nagabe madok gabe bangso na terus tertinggal dang dagi targoar hita gabe sada bangso na diguari gabe terus gabe bangso na pugus songon padok ni debatasa diri marhite panurirang Yesaya tu Israel manang pinopar ni si Jakob na didok gea Jakob molo gea manang cacing biasana galedo on jala bolo ngarolas ni ari margepori don apalagi bolo romanuk makitiri mon ate laslu hape langon nama sonari molo tapar rohahon hatani Jahoba na patuduhon ia bangso nai bangso na met bangso na geleng bangso na sohea diperhitukon dipertibion di hati hai alai ido na pinilit ni Jahoba ido na pinilit ni Jahoba didok Tuhani unak komabiar didok Tuhani tu bangso na meti unak komabiar ala bolo mabiar hita ngasa to nga magotang yang tak lapatan na dia molo halak na mabiar bakol doon mulaulaon manang susado ibana dinalaho mangulahon aka ulaon na ujungna
gabe sahalak na mabiari bakol majalo pasu-pasu, bakol dinalahu maju, maol dinalahu patupahon na dinggan. Jala sahalak na mabiar adong doi bana mabiar tu pimpinan na, aledang mabiar tu tanggung jawab na, dang mabiar tu dirina. Molo dibereng pimpinan na diulahun-ulahun na, alay molo so dibereng olo martabuni bana sianulahun na. Sasitong na halak si songonipe parbiar doi, alay dang mabiar ibana ditanggung jawab na. Ima sahalak parbiar di portibion, alay dang mabiar mida debata, namar nida saluhut na parnguluta. Makana ganup akasahalak na mabiar, dang boy be maju. Sarupa doi bolo neng marusaha hita, padok majo neng mardekyaw di musirawas. Bolo mardekyawan non, Roma biawak, Roma muse panakko. Adong muse na madok, mardekyawan non, Roma muse akka silateroha, diputas masih gijang aek nom. Ikam masupe, dang gabi kam mas be. Gabikan na mosok na ngalang abirong sude, dang arong benamera. Benamera na warga kan? Inna, apalagi di Hitalak Batak belum marulau-laun. Damang dainang, ujung dadang saut diulahun. Mabiar on. Bolo halak dinalahu mangulau-laun alai mabiar gagal, sedia boto on na ibana berhasil. Dari mana dia tahu menjadi seorang yang berhasil kalau dia takut gagal? Ketika kita sudah mengatakan aku tidak akan bisa, gagal doi, dang boy memang dang boy jelas. Ngapar jolo tadok dang boy, memang dang boy be. Alai bolo tadok ibana adong do pakirimon, molo husua tomak ma parbuena, molo husua gadong parbuena, molo husua di kamas di kolamon, ikan mas manyam muse nagabe balgadisi. Manang molotung pesipata sairoi kagabus ate. Manang predatorna namangalangi termasuk ikagabus si 24 ate. Namangalangi ima predator ba. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alani didok tuhita aka natargoar nagale unang babiar. Buasa didok Tuhani unang babiar hita Tuhamu jol masyoti hoti ni Israel ahudo mangurupiho ninna jahuba. Berarti hita jol masyurupan. Molo hita jol masyurupan, pasti do hita mangido pangurupion. Boto ota mangido pangurupion, manang majalo pangurupion. Makana dang songon bangso nagabe patibo-tibohon dirina ala mayoritas alai gabe manusai akadonganda alani mayoritas gabe mabahen na minoritas gabe marginal manang gabe punguan na torus dipamek-mek dipisat didodoni diodotun ate alai sotong mabiar hita disi dangarong si habiara disi alaniaha ahudo mangurupiho ninna Tuhan Jahuba. Didok tuhita nuai. Biarta. Makana didok biarlah minoritas tapi berkualitas. Ate. Otik pehita alai memiliki nilai yang berharga dan tidak bisa dibeli dengan apapun. Dang boy dituhor hapor seota. Pakai HP tahoi. Lianon na penegaraon merah pution NKRI tuita dang nagabi holak kita na punasaw ati dang nagabi lomo tak daong alai molotung pediganup nasa parngolo ta pe nagabi imbalat ta songo kuisi sendiri ati disukun kalau sukun maju hamu akama ihaulong hamu dua kainat ta akanyonya ati amang asing maju akan nang duda teh manang
nasududa dope ate mana ngaka panglatu ngarong panglatu so panglima lajang tua ngamardaka kumisna lai rakyat kananguli ate artina dihaholongi hamudo inata haholongi suku museina dihaholongi hamudo aka amai nang ama pardijabu do guarate mama ngama parkarejo ate bolo hamu pardijabu do pardi house ate molo di suku matu hamu tutudo holong rohamuna suku-suku tuama idio kolong rohamuna tuhala inang na dijabu daripada tuinang na madubuhok kamu songoni itu wakaina idio do kolong rohamuna tuhala amang parkarejo do manang na dijabu daripada tuna tua-tua tak bolo hala na mga lusi simpel sudehu haholongi enak suku-suku na muse idio do kolong rohata tu keluarga taido tu omak tana madubuhok kita tu bapak ta parsiduan manang tu nyonya manang tu pasangat tak suami contohna idio do kolong rohata daripada tu Tuhan ala godang dilema di tonga-tonga diganup keluarga pilih mana orang yang mengasihi kita atau kita yang mengasihi orang ninda muse nate idia do tumagonan hita makaholongi mana kita dihaholongi molo di portibion naung pasti hita makaholongi jolma ala naung parjolo debata makaholongi hita jadi tidak ada alasan kepada setiap orang Kristen yang tidak hidup di dalam kasih itu dan ada alasan awal holoki na pangalahoni pe songoni ngapar jolo de bata makaholong ita hirau belga pabahenan na hurang denggal siat dongata mari bakon belgani pasu-pasu belgani asini roha na siat de bata molo didok digandup akana porsea targoar akana mamora nama mora di partodion molo nama mora di partodion dihangoluhom ma nasa pabahenan di debatai damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus jadi idia do sipil ditota debatado manang keluarga tetap debata totong debata alamar hitehon holong ni debata hita boy maka holongi keluarga boy maka holongi dongat tasahuta boy maka holongi dongat samarga boy maka holongi dongat sabangsota alamar hitehon holong ni debata boy taha holongi NKRI dang tasigai alelam tapature tugas tamai makana bolo dido kita adalah pewaris kerajaan Allah yang tinggal di Indonesia molohita pewaris kerajaan Allah yang tinggal di Indonesia Allah pemberi berkat maka kita juga bahagian dari berkat oleh karena itu setiap orang Kristen dimanapun hidup dia akan kelihatan titik-titik salibnya yang akan memberkati dan adong bebala tuh hutai adong do Kristen di sisi partangiang adong do di sini porsea isena porseai naung di pada to debata au do nama nguru piho berarti dah ngadung siha biara kalau sudah Allah yang membantu kita kalau sudah Allah yang sudah menjanjikan itu pasti molo debata nama dok ibana mangurupi hita adong do pedaung gogus ya ni adong do pedaung gogus ya debata manginang adong suku majuamu molo lihat Tuhanmu sada triliun didok mama jolo muse om muse neng pemilu hita 2010 sia ada orang 2010 sia didok 2010 lalu bulan Junion penentu molo didok ule mahamu 1000 triliun pilit tamu manion ale tinggal homma Tuhanmu ale ule tuho 1000 triliun isi rusi pilit tota 1000 triliun nanti baru hira-hira pokok nadang siap besakut tak dompet be marigat tas pe susuk ate tang siap be
di surat tu 1000 triliun 30 ne kira ya masuk ale ulah nol na madrada apo ate tinggal ho Tuhanmu ninda waduh hira-hira tinggal ho Yesus mi tinggal ho silang mi alai om mapilit huleo peho nasaon tinggal ho Tuhan amanginang molo masuk dohita tu nanidokna dang kasuhatan pasu-pasu ni debata dang boy hasuhata museha porseauta makana hudok dang adong boy jolma madok ana hurang doha porseaun ni alai debatado na berhak madoki na hurang ha porseauta manang nalubi ha porseaun manang napas-pasan ha porseaun ate hak prerogatif ni debata diri doi dinalaho madoki tu hita namangihut di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus sonari hita na tinggal dulu linggau ya do piga-piga hali kami marcerita do tuaka do ngasa porseaon dia hala amang do inang te 3 gudang do hita di son 3% do hita di son 3 gudang 3% do hita adong nama dok otik situ tu 2 mang ate kuriata contohna dong atas sauriah KBPP sekian kakado binereng musik KSB sekian kakado binereng musik ke GKIG sekian kakado artinya otik situ tu alai ahad gabiah do hita ridok Tuhan Yesus jadilah garam jadilah terang dang perlunggo dang lepus yak kita jolmai portibion ate dang perlu unggo dang sirana daripada ekna baru lo mangalop paina jagalna 1 kilo sirana 1 kilo asa seimbang naroha kan imana seimbang adil menurut kita asa pas day nai pas matutu paet ate dang gue masuk artinya bohado si songoni idauta dan pola gudang sirai alai ditiki bongot ibana tusi panganoni daina tabo suku-sukuna naung tabodo dai di lubuk linggau di tempat tahun manang di wilayah tabi ala nadok kita di si manang gak bilang susah halaki mana kita juga bilang susah tiratar sosa perasaan tadi maul marhosa tugas tanggung jawab naborat doi alai ido silangi udang tabayako tuh silang mi dia mah silang na tuan asal tuh dang songoni alaya hado silangi mangulah honaka holongi ido silangi maka holongi debata maka holongi dong ajol ido na mangulahon holong ni debata nama nuhuk silang saunari didok jala dipangido tu hita saluhutna asa unang madiar hita di ayat 15 didok ida manungahu baheko gabe hureta pardege natajom nai baru si 2 baba asa dilutakoa kadolok jala digopuiho jala doson rapar-rapan akka butul-butul bahenom dangadong nasotar patu pada bata alai bolo holat tapangasahon gogota tapangasahon pamikirio doh bisukta sadiri amanginang dangadong sahat tu diai dangadong sahat tu diai songok geai do hita asama lua geai Roma hita tajok puton tabapidahon songok kita madebata songon hita ma geai alai jolmai ma naga bede bata dipapidai pa masuk tu tano nanapu songoni bangsai dipapidda sian Mesir dipapidda siap Babel di paruar muse jala di pataruhut tu takanan asaboy na sida mangulu ahana dong jupana di san susu doh situa ni loba hatani debata alai na jupangan na bangsona asing na gugu sian na sida alai sudetali
dalu sude saluhutna aka bangsona asingi. Alaniaha didongani, dipargogoi, diurupi debatana sida. Gabe songon hureta pardege-dege natajom di bahed debata bangsona. Namangihut muse. Molohita madok kita halak na porsea upuna ni debata ya saplono mahadidok. Piaramu manasida gabe lua honon nialogo. Jala paserahon ate. Jala paserahon ni haba-haba nasida. Dak kita alai marhite pabahenata mangulahon na denggan suku-sukunna ahado boy mangit topi api aek do kan alai dang sude cairan una kalau alai ditadok cairan air kata dasarna taripu aek sia-sia sumur manang sia sungai manang sia naik gudang abeta buat sejarahnya tasirapul dalam jibur. Sipatakan posisi ta sipata dan songo naik. Namangi topi api. Ale sipata olo muse gawe bensin. Ngajelas api, rohita dalam jibur. Molo hubere kami di sosmed, sosial media. Gabi adong do sian natargoar Kristen. Nagabi pamohok pun negaraon. Adong gudang. Jala memang ima porlusi bau-bau tak dang zaman si songoni behita. Dang zaman narobi benama dok mata gati mata. Hosa gati hosa, tanga gati tangan, pat gati ni pat. Alai sonari zaman nai baru na pinai baru ni debatahita di bagasan Tuhan Yesus. Molo adong disiapi berarti hita gabe aek. Molo adong na badabu disi berarti hita gabe si panugu-nugu. Molo adong na gale disi berarti hita si pangurupi. Molo adong na dangol disi berarti hita masuk na laho pasahat to pangapulion. Iko somonido. Dang na gabe dohot kita maboraton manang mabahen nasida gabe lam tu sudana rohana manang pikiranna alai lam tuhotna haporsiaonna nian bainotpa damang dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus didok patubuok kuma di halongonan hawares sapinur tusam doho hau jarak suano kuma diadaran hariara jabi-jabi rap dohot bitatar sude molo di bahasa asli ni Heber bahasa asli ni Israel sadiri sudea kaguar di hawi sadiri hau na arga situ tu adong na bulung na tetap rata sahat tu nama tua pedang arong polo namar hunik ate ale terus rata adong muse bungana na botar jala angur ado kauna na tibbo sehali olo 80 meter tibbona jalaboy hau naon pakeon gabe alat musik mabain alat musik jalaboy muse pakeon songo si Salomo make di bangunan manangis tanah artina aha di sidi dok debata patubuok kuma di halongonan hawaris halongonan do na di dok natano kanani buasa di dok halongonan padang pasir tangado ngagiaha na jelas aleson nari tabereng mahutakanani nung ngaboha marporang penna di saping-saping ngai di pinggir-pinggir rai alai bolo disi sude kualitasna kualitas luar biasa alanya sude duniaon mengakui bangsa na pinilit ni debata memiliki kebijaksanaan kepintaran pengetahuan yang luar biasa. Buasa langsung dilehot debata doi daong nungga dilehot debata alai diulahut molo tabereng halaki olam majaha di perpustakaan luar biasa do lelenga orang diatu sida-sida natar guar mudum siang
Kira nasoyahu bereng di Alkitab mudum siang atau tidur siang. Tangga dong kan? Aku foto di Bibel mudah. Masalah cetak Bibel hon. Ade. Tak kaya di sini tu si. Alai di perpustakaan na sida belum majabu kuda kaya on loja. Tarlu bobi dia kapar sekolah te. Yang sekolah alai sude do hita sa sitong da kola par sekolah. Saha tua digape dang boy sae. Aka na marguar marsiaja. Na piga-piga tikin ang salpu kik endi adong sahalak buru batak buru hasibuan ate buru hasibuan goto hamu do halak pensiun ibadah baru masuk kuliah ono 5 tahun di halak nga pensiun ibadah baru masuk kuliah mabuah S1 dungi di bereng mana muse masuk ibadah buah S2 saha tu doktorna dosen di mana wae ate di dok ibana dang adong say na marsiajar dang adong say salele ngadong marhosa do pihita halai say luar biasa molo tapar rohahod do tingkatan na hita SMA halakira SMA ni halaki ngahira profesor di jadi sosono pi halaki majaha bulu tabere sone memang boleh coba habis semua dang hodok ali mebir hai berek tetangga enak baru 4 tahun baru naik tu dia patarwo nang 4 tahun indah kan jadi punah senget damang dainang nahina wolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani dipangido tuhita saluhutna asa patuduhon akan nauli doho ndadenggani di bagasan parngolwota nasiat debata nasokali unang mabiar hita mangulahon akan nadenggan apapun yang kita tahu yang baik lakukan let's do it ate unang palagodang makatai ate ahana dilo na bahasa Inggris na disi do more talk less ate iko lebih godang do hita mangulahon daripada holang makatahon alani di hita saluhut na damang dainang debata nasokal do nagabesi pangurupi di hita unang mabiar hita mangulu nang otik kita alay na otiki boy panguluhon na gudang boy manodangi na gudang mabahelang tabo daini na gudang asa gabe tarpasu-pasu ganup nasa inganata ganup nasa parkarejuata ala parjolo debata nama masu-masu hita unang mabiar hita mangulahon na denggani manangaha pei ala debatado si pangurupi hita manang AHP boydo di patupa jadi pasi kolahod dak danak unang mabiar bapa neng profesorau oma neng doktorau nang mabiar hita Haru Soekarno ya madok gantungkanlah cita-citamu tak setinggi langit setinggi-tingginya setinggi langit taharu langit ya taciuk langit setinggi-tingginya kalau engkau pun jatuh engkau berada di antara bintang-bintang artinya saat tiba-tibona molotung pedang sahat tak dung-dung langit ya memang dang sahat dung-dung langit pamerengata dorong langit mulu hebek kita tu gijang nasi portion na baraya tu artinya damang dainang saat tiba-tibona unang mabiar hita tapangido tu Tuhan taulahon ganup nasaulau tak talului musya kaulauni unang mabiar hita madok baru benon nami amang odo parbinoton nami marsiajar tetap marsiajar baru hasiwa ni umur sedia mana digijang di 70 sekian tahun masuk musaibana gedagabe doktor lalu mengajar musaibana tarpasu-pasu di hatuauna abe walau halak nuai hakkan nama tua ono 5 tahun pe tunggu jauh sulangan mangan sulangan sinumon ate omaknya ha upunya ha nasi parroko beau anggo hatam na jolo songoni nama indah kan unang gabe songoni atong gabe persoalan dulu gol songoni ali taulah nakana dinggan jala ubat nia saunang pikun jala unang gale-gale majaha manurat ate biar jangan pikun
Nangolo hita awik tua, awik muda mak ate alani di pasu-pasu debata mah hita kana porsea debatado na pasahato pasu-pasuna tu bangsona molo tumpe otik kita alai bolo gabe bangso tar pasu-pasu luar biasa do na boy ulah honota diganup nasa parnguluonon ala memang natar goar do hita si dapot pasu-pasu jala sibuan pasu-pasui. Amen. Mauliate dihoale jahuba debata nami debata nasokal jalana marmulia binahen di balgani pasu-pasum molotumpe Tuhan songon gea hami di portivion naso boto mangulahon manangaha naso adong geloh nami Tuhan dinalaho mangaluluya kaparnguluon jala paluahod diri nami sian aka gonggoman ni si parjahat na gugu alai songon na pinatupam diaka nanidongammu hodo tututuhan si pangurupi di hami songon bangsom na pinilitmu songon ido totong Tuhan diiring-iri ko bangsomi jala ditopaho gabi sada bangso na gugu bangso na bisuk bangso na totong pasangapong guarmu na badiyay atau ngale jahoba debata hami natading di bangso nami bangso Indonesia on ramoti hami saluhut na gabe dalammu pasahato pasu-pasum jala parhitian ni hasahatan ni saluhut na kadenggan di basam asaluhut na portibion nang bangso nami o Tuhan marnida hodo debatasi sobaon hodo debatasi pujion jala dohot mabangso nami gabi bangso natar pasu-pasu atau ngali jahuba debata songon natinodo pami gabi sira doho panodang di tonga-tonga ni portibion pake mahami Tuhan dinalaho pasahaton dainauli daina denggan sian holongmi asa dapota tua luhut na nasa bangso nami songoni hami luhut na Tuhan parjolo hatuauni naong pinasahatmu di hami atau ngali amang nabasa ajari hami asa unang mabiar alai ajari hami asa margogo marbisuk jala totong Tuhan di bagasan pos niroha marpakirimon siakodo saluhut na haroroan ni pasu-pasu nauli doho nadinggani asa boy ulahonon nami songon na pinangido ni roham tau hasangapod doho pasu-pasu mai diganup nasa parnguluon nami atau ngaliamang diganup nasa dongan nami donga saha porsiaw nami ng pangulan ni Huriam nadong di tonga-tonga ni Huriamon sahala hatuaon na siyakoy siyakoma ale Tuhan ganup nasa pasu-pasui molotunga dong na dibaga sa parsahitod dongan namin waing tuhohu pasahatami Tuhan asaho na mga pehotangam mo na labohi nalaho paluahon pamatang na sida roha na sida pikiran na sida siyan ganup nasa parsahiton na kagaleoni asa margogo na sida mulaulaon huhut mamuji pasangapon guar munapedia atong mananghape na pinarsita ni rohani keluarga ni Huriam saha tutangam munapedia ime Tuhan homa na patuluson homa na pasauton ganup na Salomo ni roham ala diboto hamido di bagasan lomo ni rohamido gok pasu-pasu jala rodi saliling-liling na atong sahat mangulu nami na Kuriam di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan debata nasokal di hami. Amin.